Leej nus Hmoob tus neeg kuv nco, ua siab tso koj mus nawb mog, vim tias yog kuv no txom nyem, yug los phem thiab tsis zoo nkauj, koj thiaj nrauj ncua txoj kev hlub coj mus pub rau luag lwm tus, koj thiaj mus muaj dua tus tshiab. Hauv koj siab tso kuv los ntev, yam txoj kev nws twb pib fab, tsis nco qab thaum wb sib hlub. Tshav ntuj kub npaum li cas los, koj yeej yog kuv no nplooj siab. Muaj tus tshiab lawm cas tsis qhia, cas ho cia kuv nyob ntshaw luag. Txawm yuav tuag los tuag tsis tau, txawm koj dhau mus ua luag tus, thov koj mus ua neej sib hlub. Lub hnub uas yuav pib tawm txhais nkauj ntxawm, tus neeg li kuv ntshe yuav tu siab mus sim neej, ntshe yuav pheej siab mus li no. Mam li tso koj mus nawb mog, lwm tiam yog nws tseem muaj dua, mam los ua tus neeg nplua nuj, neeg kawm txuj kawm tag qib siab, thiaj tsis piam wb txoj kev hlub. Hmoob tej tub tus neeg siab dub. Thaum kawg no thov ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus uas nej los koom mloog kuv Maiv Xis. Seev suab paj huam txawm hais tias hais tsis tau zoo los thov nej ho zam lub txim pub rau kuv thiab, thiab thov nej pab los kom like kom tiv tam rau kuv tus YouTube thiab.